Ada sampo bulu ketiak, bulu ketek. Samponya? Hah? Ada sarang burung nggak, Mas? Sarang burung. Itu boleh dicoba di sini. Mas, ada sampo bulu ketiak, bulu ketek. Samponya? Hah? Kok baru denger, Mbak? Kayaknya nggak ada sih. Adanya apa, Mas? Adanya yang kayak itu, Rexona Nevia gitu. Ini ya? Heeh. Kata temanku ada belinya di sini, sampo bulu ketek. Emang mereknya apa, Mas? Nggak tahu, disuruh beli di sini. Mereknya Suruh beli ketek-ketek. teman. Mereknya ketek-ketek, Mas. Duh, baru denger ya, Mbak, malah. Kalau ini ada yang rasa jengkol gak, Mas? Nggak ada lah, Mbak. Tuh. Mungkin rasa rendang ada kali. Rasa rendang ada, Mas? Nggak ada, adanya yang ini malah cupcake, yang rasa salju, malah dingin. Rasa matahari nggak ada, Mas? Dengan di ketiak gitu ya. Heeh. Nggak ada yang rasa panas? Nggak ada, Mbak. Kasihan nanti terbakar malah. Rasa yang tak pernah kau miliki ada? Mbaknya gagal move on itu. Ini dalamnya ini cairannya warnanya apa? Putih, Mas. Putih. Heeh. Kalau putih yang bening ada. Nggak ada. Itu bukan putih, Mas, biasanya. Ini kayak susu gitu. Heeh, susu. Temanku ada beli yogurt, tapi cairannya putih. Mungkin Ada nggak di sini? nggak ada, Mas. Ada itu kayak gitu semua putih emang. Putih. Iya, Gitu, kayak susu. Iya, Ini juga nggak ada yang bening. nggak ada lah, Mbak. Orang coklat. Padahal kalau ada yang bening, gue mau beli. Berhubung nggak ada yang bening, nggak jadi beli, Mas. Nggak jadi, Mas. Ada kartu membernya, Mbak? Nggak ada. Nggak ada. Mas, Iya. Ada sarang burung nggak, Mas? Nggak, Mas. Hah? Sarang burung. Nggak ada lah, Mas. Di pasar, Mas, itu adanya. Kan itu sarang burung yang itu buat orang dewasa. Itu. Nggak ada, Mas. Ada, Mas. Orang temanku beli kok, disuruh beli sarang burung gitu. Yang itu Apa itu? biasanya apa? Kan ada banyak. Apa ya? nggak tahu, Mas. Kondom. Kondom. Yang apa? Yang Sutra, Durek. Apa Fiesta, Mas? Fiesta enak, Mas. Bedanya apa, Mas? Bedanya Fiesta enak katanya. Fiestanya ada pernah ngerasain, Mas? Kan biasanya itu kepikiran sama nuggetnya, Mas, kalau Fiesta. Oh, itu. nuggetnya. Oh, gitu. Yang apa? Yang rasa itu ikan asin ada nggak? Nggak ada, Mas. Rasa durian ada nggak? Strawberry, Mbak, adanya. Nggak mau. Gimana? Maunya durian, Mas. Nggak sakit, Mbak, itu, Mbak. Nggak sakit. Maksudnya apa nggak sakit itu rasa durian? Nggak tahu, Mas. Nggak pernah coba kok, Mas. Yang paling sering dibeli rasa apa? Biasanya yang itu, yang grape sama strawberry biasanya. Rasa teh nggak ada? Nggak ada. Nggak ada. Nggak ada. Itu boleh dicoba di sini. Harus beli ya, Mas, gimana? Oh, kirain dicoba dulu baru dibeli gitu. Kamu Enggak. tahu cara pakainya? Nggak tahu. Gimana, Mas, cara pakainya? Kok kurang tahu ya, Mbak, soalnya belum pernah ya. Oh, wah. Gimana? Ya udah, Mas, beli ini aja. Ini Berapa aja. totalnya? Ini aja 10.500. 2.500. Iya. Hitung lagi ya, Mas. Oh ya, tak hitung ya, Mbak. Iya. Rp10.500. Pas, Mbak, ini ya uangnya. Mas, nggak jadi, Mas, pakai ini Oh. aja. Yang ini aja. Iya, yang ini yang nggak 500-nya. Lunasi nggak apa-apa ya? Iya. Oh, iya. Oh ya. Makasih Buat ya, Mbak. Masnya juga nggak apa-apa.
Oh iya. Ini tak tambahin mas, buat mas. Ini buat saya. Iya, buat ngapel ke rumah ceweknya mas. Ya makasih ya, Mbak. Makasih ya mas. Makasih ya.